Njira zitatu zimene azimayi amagwiritsa ntchito pofuna kumpusitsa mwamuna. Pachizungu amati manipulation. Vuto lake la izizi zimakonda kugwiririka ngati chikondi. And azimayi ena si onse amatha kumapanga poona kuti mwamuna aonese kuti amandikonda ndiye kuti ndikuyenera ndimugwiritsire ntchito njira ngati iye. And ukapanga otherwise mosemphana ndi mmene wakufunira iwo aja amapanga translate kuti ndiye kuti sumandikonda. And azimayi ambiri amapanga zimenezi. So njira iyi kuipa kwake ndikonena kuti pakupita kwa nthawi mwamuna amazayamba kufira kuti ali trapped, akungopusitsidwa. Palibepo chilungamo chomwe chikuyenda. Anu mabanja ambiri amatha kusokonekera chifukwa cha zimezi. Tiyambe ndi njira yoyamba ndi imene imachula kuti emotional manipulation. Amene wani ma tactics amene cholinga chako kumakhala kumpanga target mwamunayo ma feelings ake kuti mwamunayo apange react pokumva ngati kuti walakwitsa. So azimayi are very good at that. Amampanga mwamuna kuti azione kuti iyeyo ndi amene walakwitsa kapena pogwiritsa ntchito mantha or mwina kudzera muchisoni. Ndikutanthauza chiyani? Muli njira ina imene imachula kuti emotional blackmail. Azimayi ena amagwiritsa ntchito njira ngati imeneyi cholinga amuonetse mwamunayo ngati walakwitsa kapena momuopseza mwamunayo kapena mopanga withdraw. Mwachitsanzo ngati chiyani? Amatha kunena kuti ukanakhala kuti umandikonda ukanandigulira dress lakuti. Ukanakhala kuti wewe umandikonda bwezi utandigulira zakudya. Azimayi amakonda kugwiritsa ntchito ngati njira ngati imeneyi. Amene wamakhala statements amene afuna apange false agreement kumuopseza mwamunayo. Kuti mwamuna azifira guilt kuti ndiye kuti sindimamukonda mkazi wanga. So afuna amuopseze cholinga agwirizane ndi zimene iwo wakufuna. Oro ena amatha kunena kuti ngati upite kwa azinzako oro ngati upite kubawoko ukabwera kumene kuchako sazandiyankhulise. Iso ndi njira imodzi ya emotional blackmail mkati mwa emotional manipulation. Komanso njira ina timaiti tears on cue. Pala azimayi zina zimalira ndithu mukakhala kuti pabwera challenge ina yake. Izi zamatha kupanga mwina mufuna mwadzudzule pa khalidwe lawo loyipa limene apanga moti avomereze kulakwitsa kwawo mwina ndikupepesa amangoyamba kulira. Cholinga chake sikuti akumva ululu ya komano cholinga chake afuna angopanga shut down the conversation kuti musakambiranenso and iwo wakhale apa handi pa nkhani imene ijayo ingotheratu. Komanso njira ina imene azimayi amatha kugwiritsa ntchito ena kufuna kumpusitsa mwamuna kumpanga manipulate ndiyomwe timati dramatic statements. Ndiko kupanga twist mawu ena. Kuwapanga twist osati mmene wayankhulira koma iwo ndikuwabweretsa munjira ina kukokomeza ma issues ena ake or mwina kupanga flip a small comment into a huge emotional problem. Mwachitsanzo iweyo tikumuuza zabwinobwino akazanga ndatopa lero iwo aja nkhani ija ndikuitembenuza mukuti mwatopa ndiye kuti ndakutopesa ndineti ineyo am a burden to you ndiye kuti ineyonso simmandikonda anymore. Azimayi ena amatha kutero. Iyi ndi dramatic statements and ndi njira imodzi yompusitsira mwamuna yompanga manipulate. Njira ina ya number 2 imene azimayi amagwiritsa ntchito yokufuna kumpusitsira mwamuna kapena kuti kumpanga manipulate ndiyo timayitchula kuti communication manipulation. And imeneyi imapanga distort ma conversations kusokoneza mmene mukuyankhulirana mukumvanirana pakati panu. And amatha kugwiritsa ntchito mawu ena cholinga akhale ngati chida chompangira control mwamuna. So chimachitika ndi chiyani or ndikutanthauza chiyani? Amatha kugwiritsa ntchito timati silent treatment. Pala azimayi ena amene amangokwiya. Iwenso mwina samadziwa kuti kodi mzangayo wakwiya chifukwa chani. Osakuyankhulisa kwa ma hours, ena mapanga kwa masiku, ena mawiki, ena miyezi kumene imatha kutha. Azimayi kungosintha mmene mmayankhulirana nawo akungokuonesera chi silent treatment china chake. So imeneyi ndi chida chimene azimayi amachigwiritsa ntchito kumpusitsa mwamuna kufuna kupanga shut down the communication kuyankhulana kuja kuti kusakhale ponso. Ena amati ndikupanga zimene zifoti ndimpange punish mwamuna wanga ndimpase chibalo mwamuna wanga or ena ndimpange pressure kuti yeyo apepese pa chinthu china chake. Ndi azimayi ena amasankha njira ngati imeneyi. Iwo amayiona kuti ndi njira ya bobo komano asakudziwa kuti kumene kuku ndikumpanga manipulate mwamuna kapena kumpusitsa ndipo si njira yabwino yopangira communicate. Komanso chinthu china ndi chani mkati mwa communication manipulation. Ena amagwiritsa ntchito mawu aja kuti I was just joking ngati escape route. Kumuuza mwamuna ndimangosewera ndimangojoka chabe komano atamuuza china chake chopweteka. Ndiye amatha kunena chinthu china chimene chili chompanga hate mwamuna. Akenako nkupanga backtrack ponena kuti ndimangocheza inu nanu pali zokwiya pamene paja kesa ndimangosewera. Cholinga chake kufuna kupanga avoid accountability. Pala zikazi ena tomuuza mwamuna iweyo ndiwe chitsiru, you are useless. Ndiye mwamuna akapanga react kazanga munene ineyo kuti ndine chitsiru, ndine useless, what's wrong? Iwo aja kuti avomereze or akhale accountability pa zolakwitsa zimene anapanga amangopanga backtrack. Ndimangosewera inu mwazitengera zimene that was just a joke. This is manipulation.
Manipulation ina imene machitika ni throwing his words back at him. Palazimayi ena amene ali madolo kwambiri amatenga mawu a mwamuna aja ndikuwa kulunga bwino ndikumponyeraso mwamuna uja. Ndi amapanga bwanji, amapanga repeat ma statement amamuna uja out of context, kuwapanga twist mawu aja or kutenga mikangano imene muna apanga kale kucholinga ampange trap mwamuna ndi ayambitse nkhani ina. Mwachidule utha mwamuna wamuuza bwinobwino mkazi wako kuti I need time alone, mafuna mutandipasako kanthawi ndilingalire. Ndiye mzimayi uja amatha kuitembenuza nkhani ije, ndiye kuti ufuna undipange abandon, ufuna iweyo basi ndiye kuti sumala bada zaine ndi zina zambiri. This is also manipulation. Njira ina imene azimayi amagwiritsa ntchito ufuna kumpusisa mwamuna wawo yomalizira ya number 3 ndiyo behavior and situational manipulation. Iyi imagwiritsa ntchito ma actions rather than words. Samagwiritsa ntchito mawu koma amagwiritsa ntchito ma actions cholinga chawo kufuna kupanga influence ma decisions za mwamuna. Ndikutanthauza chani? Mwachitsanzo timati excessive compliments before request. Palazimayi ena amene amampupa mwamuna kumukokomeza kumuyamikira. Komano cholinga soti kumuyamikira mwamunayo akufuna ampemphe, kumpanga praise heavily pamene iwo akufuna chinthu china chake. Wewe mwamuna amuna anga ino ndi ino abwino. You are the smartest guy. And then you ukakomedwa ni mawu amene aja akubweretsa nkhanina koma phone yanga tu yatha and then mafuna mtandigulira phone ina. This is manipulation azimayi. Azimayi ndithu ambiri amagwiritsa ntchito njira ngati imeneyi. Kumuyamikira mwamuna ati akomedwe kena kubweretsa chimene iwo akufuna. Koma mwamuna komanso chinthu china weaponizing intimacy. Pala azimayi ena amene nkhani zakuchipinda zija amazipanga weaponize. Nkhani zakuchipinda kuzisandulisa ngati chida. Kupanga withhold affection. Mwamuna kuti angwire, musandigwire. Mwamuna kuti amuyandikire, musandiyandikire. Kuchipinda, sindikufuna, sindili mood. And this is kupanga chifukwa chani amatopanga ati a form of negotiation. Kuti ampange mwamuna uja apange negotiate for a deal. Ngati deal yo iteke ande mundipangire zakuti, mundimangire nyumba kwatu. Mwamuna akati andimanga kena kona kuzipereka kwa mwamuna uja. This is manipulation. Uku ndi kumpusisa mwamuna. Chinthu chomalizira mkati mwa behavior and situation manipulation ndi chimene timati over dependency for control. Palazimayi ena amene amafuna aoneke helpless kwa mwamuna uja ngati sangakwanise zinthu zina zake, cholinga mwamuna uja apange yekha zinthu zichi. Kuti iwo akhale giving her leverage in the relationship, zimpase leverage ina yake. Palazimayi ntchito ina ake amatha kuyikana kuti inetu mwaswiti twako kwa mwamuna uja. Inetu situ ningapange china chilichonse ndekha. So mwamuna okay chabwino tiye tipange. At the end akumusira mwamuna ntchito nseja kuti ayigwire yekha. This is also manipulation. Azimayi are very good at these things. Komano kuipa kwake ndikonena kuti communication ija mmakhala kuti mukuyilambalala. Simukupereka bwinobwino communication ya chinthu chimene ineyo mukufuna. So pakupita kwa nthawi mwamuna amazayamba kufira kuti ineyo ndino awkward. Zimene azimuna amanena masuku ano kuti azimayi sunga amvese. Izizinso ndi zinthu zina. Cause zimapereka communication komano mukufuna chinthu china. Mukulowera uku komano mukupita uku. And azimuna ena amatha kulolera banja lija kulisiya kuti kuimena complicated bispera ndikhale ineyo alone nkudzesa ku divorce kumpakisa mzimayi azooneka ngati munthu wovuta chifukwa cha zinthu zimene azimayi amagwiritsa ntchito. And izi ndi zitatu zimene ife tazitchula zomwe ndikupanga manipulate mwamuna kapena kuti kumpusisa. So ndizabwino kwambiri azimayi mutazisiya izize. You have to be direct and straightforward pa zinthu zimene ineyo mukufuna. Muzaona kuti banja lizakhala losangalasa komanso wina wake sazafira kuti mukumpanga trap mukumuyika mukhwekhwe mwina wake komanso azafira kuti mbanjamo mulimo mtendere cause anthu ineyo you are able to communicate komanso ndikuwuzana china chilichonse chimene wina mwa ineyo akufuna. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much and see you in the next one.